Hey mina. Kathi umthetho wakho vele wona ulalela. Maswere seyimayisezela. Amaswere kwenzani kwangikhona. So kwaqala ngemoto la ipake yadina la namhla lokhu ipake ngenkani imoto. Kathi sekuyinkukhu. Chi futhi mayisenzeni. Mawuthi chi uzama ukuthi ngithi mina sekathe sekuyinkukhu seliyakhe lesi sekwenza kwama project nyana kwela. Waqala ngemoto lifake yadini yami alingiceli. Suhlohlela inkukhu zakho awungiceli. Kanti sinama visitor mina labantu bemzini ngale. Labantu bemzini sebenukela kuyanuka iyadi yonke lizimpukani ngapha la ngapha. Usani kanti lokho? Nasenzeni. Wena ungazela ngosumbiza nasenzeni. Maisenzeni huku idzi takadzitenga rini? Takadzitenga nhasi here idzi? Huku idzi tane nguva muchingodziona tichingoita project yehuku. Kanti wena Wena la. yakhe yini? Wena wathi ufika la awuzange wantshela uzaqalisa usuyenza imali eyadini yami. Awuzange wantshela wena uzapaka izimota zakho lapho uyenza iproject. Awungiceli. Yinto engihluphayo ukuthi wena uyazenzela eyadini yami sungathiwa umkami wena. Alright maisenzeni. Uthunyiwe. Kana mame neproblem nazvo makadii kundiudza ichi first kuti Khipha hamusi kuda phela. kuti ndiite project yehuku. Ngoba kana- How is it a Ngile problem lazi inkukhu How is zakho. it a problem when you pay the rent? Kwekwe ngiyabe ngilele. Kwekwe ngumsindo ngapho ngumnuko ngikhathele. Khipha So nemaisenzeni yaproblem nhasi nekuti huku Eya. dzangu dzakuda kutengeswa makurwadziwa manje. Cause Nekuti I inini ndiri mean- kuita project yehuku pamba penyu. But rent ndiri kubhadhara. Exactly ukuthi pamba okutsho ukuthi Tiri kubhadhara here? Hatisi kubhadhara here? Ubhadala irent yendlu wena. Thatha alright inkukhu zangu kwale moto ufa endlini. Arikusana. Maisenzeni munoda kunyara. Zibeke lo mayithi Hayi, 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 mai What are you saying? Uyakhuluma but Yamhosva here kuti ukhuluma. tiri kuita project yehuku yatova mhosva. Ibambe lapho mkhonyana. Uyakhuluma but awuzwakali. Akabhadali rent. Baby. Mana wena mani, uyamsaba yini? Wena uyabhadala irent. Zvokuramba Indoda yami iyabhadala Indoda yakho ubhadala irent yendlu leyi. Akabhadaleli yadi. Yakho Lethi ngumona. wena ngathi ukhuluma kakhulu. Letha le imali yangikhona. Uyabhadalile wena. Lethi imali yakho. Uyahlanya wena. Zwana ngeke ngikutshele mkhwenyana. Since sokukhulumile kuwumfazi kwakho kusasa lithuthe endlini yami. Mkhonyana wakho lo. Endlini yami lithuthe uzwile. Angifuni libona lapha kusasa libe lithatha kuzinkukhu kwenu lokho okubolileyo. Nonsense.